Udlala unomathotholo emthweni. Yo, uzenenye. Yakuthanda ukhupha igwamu wena. Uyithatha phi le ngoku? Imali indra. Unando's chicken lick. Udlala unomathotholo. Better chicken lick in the morning. What they take in Nando's. Tell him for after 2 hours. What you Kaloku benza itya zonke mna. Imali yam le. Unando's Mna jonga imali yam ndiyitya ukufa. Ngoba ndiyayazi uba izawushiyeka uba ndifile. Izawushiyeka moya sam. Bayitshaya itufu. Bathenga iyeza intoni leyeza batyaba. Ibroccoli chemist ne-cream soda. Ngcono ndiyitya kwam imali yam. Right, ke mphulaphula kwimizuzu 23 minutes bethile phakhe insimbi ka-8 o'clock. Ndize nenye namhlanje mphulaphula weVukani FM, the one and only, the face behind the trend ethi uze nenye. Utaendi bethunana sele sijoyinile phakhe kwikhasi lethu lika-Facebook uVukani Community Radio. Nditshilo ndathi ndizamfuna ndimfumane. Ndithe ndamfumana sibuleleke ngakumbi ke konoteksi balapha ke cala abathe benza possible into yoba ndibe ke ndiyambamba uNX umhlobo wakho omkhulu naye bethunana ngokusincedisa into yoba sibe ke siyamfumana ke apha ke enkqubeni. Sibulele ke ngethuba athe wabe ke uSiphalwa na inzalelwane yapha ke eMthatha mphulaphuli weVukani FM abamthandayo ke bambiza ngokayise elalini yakhe bathi nguxhakaza. Thina ke kumakhasi onxibelelwano kwi-socials simazi ngoTaendi. Taendi, hello. Ajisiyo njani? Ndiyaphila, kunjani kuwe? Right ndasekhaya. Walikhuza igama lakho? Uvela phi nelo weza nenye ngo. Ndize nenye igwam. Uze negwam ndasekhaya. Mamela ke Taendi, sinemizuzu emimbalwa ndiya-understand into yoba ubhizi kodwa ke sibulele ngexesha othe wabe ke uSiphalwa kwalapha ke enkqubeni. Abantu abaninzi eMzantsi Afrika Taendi bakuthandile, uthe ungena kuTikTok sakuthanda. Ndinombuzo endibane ndizibuza yena into yokuba ingaba le nto iyariheswa yonke but siyayibona uba mani iyabonakala uba yi-conversation phakathi kwamajita and amajita ayamazi uTaendi into yokuba uvela jula ibhom. So soloke ready ngefoni zabo bathathe ezo videos. I think abantu abaninzi simfollowisha kakhulu sibone kuTikTok kaBut Morgan ubani Phazami, sazibona ezi video zakho nakwezinye ke iitshomi zakho sakuthanda. Sifuna ukujonga ke xa bendithetha ke apha eradweni abaphulaphula bathi eyona nto sifuna uyazi Mamtshawe liqhula uTaendi uyithatha phi yonke le nto ayithethayo, uze njani nenye the video ethe yabe ikwenza into yokuba usondele kuMzantsi Afrika yenzeke njani Taendi? Mandizibulisele kuwe sisi wam, ndizibulisele nokuba kuphulaphuli beVukani FM. Sisi wam uze nenye. It was a joke nje netshomi yam endihlala nayo apha, uyabo. Ndandingayazi uba izawuba yinto ezawuthandwa kangaka, yabo. Yayijoke nje mna netshomi yam, ndingatsho kanjalo. Ndiyafuna ukutsho ke into yokubana seyintetho yethu nathi ke bantu abakufollowishayo noobhosi bethu baba nomsindo uqonda uba xa ethetha ubhosi uthi yho uze nenye ke lo. Seyi-part of ilanguage yethu apha eMzantsi Afrika into yokuba uze nenye. Ikusebenzele njani le video because I understand into yokuba ngoku uze nenye seyi-brand under uAndy. Ikusebenzele njani le video? Sisi wam, le nto as uba bendisitsho uba yayinto nje mna endandizijokela, uyabo. Ndibonile wena sisi wam uba abantu bayandithanda, yabo. Ndingatsho kanjalo uba ndibonile uba abantu bayandithanda. Bendingayazi uba abantu bandithanda olu hlobo. Ndibonile uba abantu bayandithanda ngalo uze nenye. Bendingayiqondi uba ndiyathandwa but ke indibonisile uthando lwabantu baseMzantsi uba uAndy siyamthanda. Umbuzo ke womphulaphuli apha uyabuza Mamtshawe, sicela usibuzele into yokuba uTaendi yi-comedian okanye ngumntu nje oziqhulelayo na?
Hayi sisi wam ndingumntu nje ozithandela uzikhulela mna, hayi andiyiyo mna sisi wam i-comedian, ndingumntu nje othanda uzidlalela. Ndingatsho ndingayibeka ngolo hlobo sisi. Iqale ezincoko phakathi kwamajita Taendi yakhula as ibrand. I understand into yokubana kunee-t-shirts ngoku ezikhoyo ezihambayo ezibhalwe uze nenye abantu abazifunayo. Also abantu kwezi ndawo bafuna ukubona uTaendi qho xa besiya kwezi ndawo, especially abantu baseMthatha. So yi-part of ibrand ngoku. Mhlawumbi moving forward nanjengoko ke abantu baseMzantsi Afrika bekuthandile, ingaba zikhona ii-plans under ibrand le uze nenye esingajonga kuzo moving forward? Ewe sisi wam ndingatsho uba uze nenye lo ndibonile uba uyathandwa ne. Nam ndiyathandwa ngabantu, so ndinazo ii-t-shirts endizithengisayo kodwa ke zihamba kakuhle manditsho sisi wam. Ndisaplena nokwenza i-tracksuit ntoni yabo. So liphupho nje uba ingaske mhlawumbi ndinganaloo shophu ke, mhlawumbi liphupho kodwa liza kwenzeka. Uba ndawuba naloo shophu ukuze nenye uzawukhula abe mdala, ndingatsho sisi wam uba uzawukhula abe yinto enkulu, ndingatsho kanjalo. Right, phulaphuli wena usandula ke ukujija eliqhosha nditshilo ndathi size nenye namhlanje sincokola naye ke uTaendi from eMthatha, businessman also ke sizambiza ngoko because kaloku siyamthanda thina kuTikTok as one of abantu ke abasenzela i-content esonwabisayo ngakumbi ngejokes zakhe nezibonakala ke into yokuba eziya zi-unscripted, azikhange ziriheswe, khange zibhalwe phantsi. Uyazibona nje into yokuba ibiyincoko kwakhutshwa ifowuni because bayamazi into yoba soloko yena siza nebhom bamrekhode. Kodwa ke siye samthanda thina singuMzantsi Afrika. Inzalelwane ke yaseMthatha zibe nditshilo kuthiwa ke ngumzukulwane kaMakrila lo. Ndikuresearchile ke Taendi sana. Uze nenye Ndimane ndikukhuzisa apha uba heyi uyazikhupha ibhom lo sisi because uphando ndilenzile. Taendi, ndiyafuna ke uthethe nabantu abakuthandayo xa siza kuphuncula abantu abakufolowishayo ngakumbi kumakhasi onxibelelwano. Uthini kubo abantu abathe babe bayakwamkela ngakumbi kwi-socials? Sisi wam, eyi ndingumntu oneentloni ke mna ke, kodwa ungacinga uba ndindwebile. Ndifuna ubulela ebantwini baseMzantsi abathe bazithanda ii-jokes zam. Kodwa ke ndifuna uxolisa nakwabo mhlawumbi ndiye ndithi xa ndijowukha umntu aqonde uba ziyandilingana esi sihlangu. Hayi, ndiyaxolisa. Ndifuna ubulela kakhulu sisi wam ebantwini. Bendingayiqondi uba ndiyathandwa. Ndicela ke baqhubeke bendithanda, nam ndizawuqhubeka ndibonwabisa, ndingatsho kanjalo. Kumanxeba endizawubuza into yokuba abekho abantu abakhe bakhubeke zezi jokes zakho kodwa ke uyixolisele loo ndawo. Social media platforms Taendi, abantu abafuna ukulandela nabantu abakuthandayo in terms of also abafuna ujonga izikipha ezi zika uze nenye zifumaneka phi, ingaba uTaendi simfollowisha phi? Oh, okay sisi wam. KuTikTok ndingu-Andy's Towing 1. KuFacebook ndingu-Andy's Towing. Inamba yam 060 880 5127. Mhlawumbi umntu xa efuna u-order iskipha okanye. Nkosi kakhulu, basibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona Taendi. Nathi ke sisisikhululo saseVukani Community Radio ke si-behind ibrand ka-uze nenye. Sibulele kakhulu ke ngexesha lakho kwaye ke ndiyafuna ukutsho ke kwama-Grootmans, oDamuke no-NX bangadinwa ke ukhaptsharisha ke eza video because ziyasonwabisa ke singuMzantsi Afrika. Nkosi kakhulu Taendi, siyabulela. Siyabulela kakhulu sisi wam, nkosi. Nkosi kakhulu, right. Nkosi kakhulu, mphulaphuli weVukani FM uze nenye nguye ke lowo ke